Hi guys, hindi vlogs ni tambagan tamo mga bata. Ayaw, jud mo pag binugoy. Kaluoy kaayo mga ginikanan, maoy nagatiman sa inyo. Basin ulan ug init, trabaho. Unya di pa mo anak? Nga gitabangan namang gani mo sa ginikanan ninyo. Usara ka buok mama, usara ka buok papa. Maura jud ng papa ninyo. Dili daghan pa o dili daghan papa. Usara ka buok papa, dili sa daghang inahan. Daghan sa way daghan jud inahan. Usara ka inahan. Bye-bye.